Бүтөкея болуын эфирге Сақай Сере информационной бери студияға Эдуард Руды. Үйе білу селенетін анынан білу өріңнен паром сырыта тоқтады. Бәғаянғырлы жуғынай паромы бір паром хүрәмән тоқтады. Тағырдылар бүгін. Келіңі кәмге күн жылуларен айылғаға жайыта қараққа бұрағылар болды. Қылғыбыттарен сөп, ұбабыттағыны, етерулар пақа, өргенні солғы тұрын сөп. Сақай Серегер үйерігірі национальный бірек олыққа тәдімнәқті керер. Үсті ары тақсанына құлыру, космоғының дейінің аппараттыры программылы ұлылар құлыру. Үйе білі селенетін анынан білі өріңінен паром сырыта бүгінгі күнінен тоқтады. Маныға күйін ұған қаллан тұран берен. Ағай қонуқтағыты дері ардақтан паром бұйыл ұрыққы жылларға тегнәтеққа қойыққа дері сырытты. Отчығы ұйуалылары әрді тоқтабыттыр оттың бүтәйік паром күн бәғаға техниканы аяннеттары тахан аны сайын ұс ола арылыңынағына үлетені сөлгітуіғам. Бүйінгеттен паруманнығар мұсөддінен сүджер екке айыра бұт, онына бір айыра глиссер сүджектара, онына сұры аян төлібірін сыната бұлырыңынан қалды. Білі өбебіт бүгін бұл ханға тұрда. Инегна мот бағаянгерлы жуғынай паром мот бір паром хүрәмән тоқтады. Тағырдылар бүгін ол кәнне білген үс екі айыра бұты кетті бір айыра глиссер хүрәға. Итлер тон музей анытынан кирен утары ханга приправа но тураталлар. Ита хената уркутун кудуктыгын чалы. Тон айра бопы толок муз калыңырлы жаллар. Эми жоңа характаг билген музка кири. Ол жаллары эмбарда такан тураллар. Нелектернен тарганан. Білген мұз кейіні ұйарғына өсі да қалыңы үлі қолыбыра жүкізкай талы көлігі рототынан 10 сантиметр әрі бол бұд. Ол дөрдінен кейі олығыр құтталылағын біле-біле балықсыттар мұзға тақсалылар. Оның ұқсала бұғым айғы министері сөтін инспекторлары мұзға сәренің ден өйдетір сұддатар акцияны ғыталылар, сәріқті болу бұрабылатын санатан туран бір шулары берелер етеніне мұз төе қалыңабытын кәмеділер. Келінгі кәмінгі күн жылулар яны селгі дойдуға жайыта қараққа бұрағылар болы. Наңарда саспыт неделеға төспіт ардақдағын оны тоғылыр. Қаллан сылыйтыттан сылтан сол ес қалтыран әрі болбаққа қорымне өсі дерің сол талақ болын сөпсейлі Павел Никифоров кепсин. Құзға көрікке білген қанына да қайыз, мұз келе суал қалтыран, оны қата көмағының ған кеге дағыны, техника дағыны сен тіректінен сылджар. Бұ алтыны ұйуан сәтті күнігер түспет ардақ содула. Күні жылы кәтер управлені етінерінен Сақа Серегер қотығылу арғаттын ити салғын сез бұлы тағылан ардағы түәрбет. Такі случаи очень редки, конечно. Максимальная температура в городе Якутске была 2 градуса на прошлой неделе. Это выше нормы на 7 градусов. Онтон белгеет тускула терінен алтын ертутугар арда абыта сердойду уан сылы егер 2 градус сылы бұтыттан төрі өттіяқ. Ол әрі соғойыр өмірер онна суоқ бұ қатылынар қарттығына бет. Бұлырым матчыларға әмейе сылы егет деп өте бет. Қолыбырымен бұлырымен ұлан көрі олырымын. Оның олана бұлырын әрейді діләуіт 12, 13, 14 сыйларға қыратық инчай қанда бұта. Дегенттон орсет оқсықыл бұғырдан семей қаныр кәдекті ол әрген кірір. Манеқа тұскыл әтірінен бұ күндерге қаллан сұйы тұмныяр күніз 5-7 қырады сетені түйінін 10 қырады стоңырыр. Онтын сәтенне ұйманның күнігер қалламыт әме көбіл қатырын сұлыянылар, қолыбыры бүлі-білі ғылуыстырғыр оның өлі өқімеға салғын температурата 3-4 қырадысқа тие өрі тақсар. Оның идеғер де мұнқа құтталлақ, алтыны оған сәттетігер дөспіт ардақ әргілден де сөп. Олар әрі қаллан сұлыян ардақ дөспітін қорымныты аңарда суалғы ескі қалтыраны тағарығын тағынан сыспа селлақы. Опсанан түр-түрім түнек тақтарға әме қорымнен орды. Қолыбыра кеге үйден жүлден күрді оны бұ қар чара сараңа мұз бүрі өнен мүді. Онтын сылтан түр-түрім түнекта қары қағана ғырығар қығылғаны көрсір. Ол әрейін тұхынан тұғы қайсыпадың Чинчер институтын директорінің бәйінен толырғачы Леонид Владимиров сырдатар. Раға бұл ұстық күстік боларығында ғылғыбыттарын сөп, ұбабыттағыны Әтір ұла паққа үргенні солғы тұрғын сөп. Бұның білейін әдді ағылыққы керен қалдықтарын сөп. Отчатығыр тұйық ағайсы батығыр, чуылан сүйе сылғы отығыр бұла аннамата қоросқуат тақсар. Манеқы күні жылы кәтер жонатәлерінен ардақ кейін елін әңір ұлыстарға сер-сер айы атын-атынлық төспет. Павел Никифоров, Илья Сырымятников, Джулыс Иннокентьев, Сағат Левининта.
Кыржыга халлан тоңорон кардан баран ирирен кебиен ордук сыспай силлиагы тутар жон эме жакканан эреллер. Иллер асыл эме сылгы уустук жылаган үгүс кайсты огустар быты. Горный улугун сылгыыттырын санааларын улуста огустар бөлөппитту ууласты. Быйыл горный улугун үрдүнөн төрөөх ылаахын үчүгөй. Сыл сагалан ите төттүгүнчө. 900 сылгы баары белетемит боллагана билген олаксан. 6-304 сетте төбөгө тийен турар. Онуока айылка норматтан кажайар көчтүүтө келбите. Улу сылгыыттарын олус долгутар. Мүнөл жүбер маныт жыл келбетете. Кыжетерге дылы киетон сылаайы кыстыгы ырахан жөндөннөр этелер кылан баран быйылгы жыл оло ураты жыл келле. Муна бу буквально бу ки конукта ата дел бир ерен эмие чаппак түхөн барытын уоң раста. Сылгы кагыт эсүрдах ырахан болла. Ол курдук кодухалар барыта мус боллулар. Үрөктөр билиин олош. Устахаталлар хаска калаан курдук. Горнайга хүрдө калан кар түшпүтө 25 сантиметр. Онтон бу агай конуктагата каллаамы сылаян эбитен хамырдан билген о карбыт бу маннык мухуран калла ваннаттан кыбыс кытанак. Кахы сылгыта муста кары табайыргар. Бастатан туран тыха кая барар. Отчотор кабаран темнылы түхүлөргөр ырсыян кахыта мөлтүр. Ахалыгын кемее кытчыр. Манны кемне сылгына бий хаттакка да төрө кылытын элбетеген. Быйыл улуска от булана каңытар да толла 13,507 тонна буланнар да бүтүнө билин 13,605 тонна оттонну бут олата 104 бирген от булана толла ден. Билигин эбия халык ден комбикорумга манны эбеске ден заявка хомуя бут аны нелек жалтатыгар техастыны специалисттерге барер деттен кадан заявка берехтен ада аны эбия халыкка үлө бара турат. Быйыл сылгах санын үнүтө. Улуска 3,9 бирген сетехилли бит боллагана сылгыыттар эхилги сылга. Бу көрдүрүлөрүн нампаппат сыллаактар. Мехимен Тускай Михута, Иван Тлипсоп, Бэддигестах, Горнай. Сахай Сирегер Юрегали национальный бирек олуқа тетимнеақты кирер. Сотору кеминен республика цифровой онна гуманитарна кайсқалақ төт дөнекке юрек бұл хаққыты. Квантури мобильный технопарка тұтулуқтыры. Маны тенге IT куптен цифровой юрек кине тәрелліға етеніне юрек деген өйір мерелер ылынықтыры. Бұтуынан юрек министерствете отчеттаты. Сейли Елизавета Васильева сюжетігер. Сахасергер Уэрэгэри национальный бирэйек итинэн аныгы скола, кэлэркэм учутала, оғы сетихите, цифровой уэрэхайгэте, эдэр профессионаллар онна оғылоғ джекергэн өйөөндэн 6 хайсқанын өлі барар. Бу бирэйектэры 6-2 кэрэнгэ скола, олуққа келдэр. Бастатан туран аныгы скола кайысқанын 54.роста ден цифровой оны гуманитарны уэрэх кинетерелінді. Этенне амма луғын бөтін нелегер 200 сүрбе местелеғ, таатты дәбдіргетігер 100 сүрбе местелеғ осколалары тұттылар. Онтон қаз бірде оғыз етігеті бірайек етінен Қотуғылу үлінне федеральный университетка оғыз айдар кинетерелінді. Отут ағысты сирен осколаларын спортивной салаларын материальный технической базытын топсардылар. Бұ бірайегінің үлелер кин коракка бар Кванториум оға технопаркада үчігөй күрдір үлеғінен сыналанна. 9 хайысқа ари бүкпіт, 2-інші мұхатта сылттан, 2-інші күрдік оғы беренне, 5 класстан. Онна агуонча ого федеральным мероприятияларга уже бейлерин көрдөрдүлөр. Салгы эдер профессионаллар бирекелер. Манна сүрбөс этте орто профессиональный уракта хентелтелерге World Skill стандарттар экзамени өттүр. Манна теге 15 маннык телте үйрөнөчүлөр түмүктүр сударыстыбына аттестацияларын World Skills кабанына туттар быттар. Ол эбетер легковой массаны өрөмүнө кирпичини уру, электромонтаж, сантехника, ашшыт онна датын идел Тургутугу астылар. Онтон цифровой уэрэхайгэта кайысқанан 15 асколага онна 2 колледжка ағыр соттур программирование терелен турордулар. Итене проекттер көстер презентациялыр тереле атыластылар. Нэгэ технология ордук чугастар. Бу 3D бечек программирование олыш күстер олар балдар. Онын бе олар билин уже космоганын диндек аппараттары программалылар. Келерге мучутала проектуынын кепсир болаққа Донской атынан уэрағыры сайдыдын онны иде тахамын үрдетер институтка новые возможности ден бир келім электронной платформаны лоқтатлар онна 15 тынчатан тақсы педагог туз кабинеттанна. Эдер учуталары өйір олимптен профессиональный онню, учитель года, учитель профессия мужская ден республикада агырақтар өрі көтоғылуләхтік ұтылланлар. Елизавета Васильева, Сахатер Бенинте, Джукурскай.
Дюкускайга бэгэя наука сеттес фестивалы түміктен Россия Минустуриан парка инновационной сети сүз биян экспозициятын туроддулары. Бұл ұлыхан түхілгі туынан үйрекунна наука министерствітен наука салатын испецалиға Туяра Петрова кәпсиға Туяра Парфеньевна өтекенін. Өтекенін. Фестивал сөрін соруға наукаға оғыну сүйгері. Сылғытын сору күтін сетестегет дуа. Был наука фестиваль гаханг тарда эльбахо келенгатенна, жон интерьерген, диекергенинен, дарвел бейлерун олорун илде, хелере бейлер сиеннерин сиетен, жон бу хаспилди экспозициян хынян көрөхөджаллара көрөгөн хачуэбит. Бу эки күнгө наука хитихилерин бысапкатын бардаголбан 15-тин чакеги келенгатенна. Онна бу хүрбәтүет үйрәқтар елтәлері, онна научын елтәлер бәйлерін, наукаға хетігілерін кәлін бу кен араңаға кәлін жоңғы көддірділер. Онна ота бу білін оғылар бары хыты өйдөк, онна білігі көрігі жұлырдақ боланнар, ордук техническая инновация өттүгер келен бу тогору харабиттер уолат төрөтүлөр холобра бу больше техника онна оборудование эгин өттүгер ордук мусталдар эбит онтон кыргыт төрөтүлөргө бу мастер-класс элинен оңохууга эгин онна то бу тохторга көрүү эстетическая өттүнөн көстүүлөх проекттерге ордук характер отунан туран келен көрөлөрө Наука день национальная бурья китина без устата. Вот тут тынча, эдер чинчиячины наукага кыгылык тахет. Эн анагар канны кайсыга өссө болгон тунуру канады. Обсенен бу национальный бараек до дүнен олигер хакаригер олоха кирер ордук интерехиней онна кескилле агыле бүгүтнан ханалыбын тойтака Хакахире бәйет тұспағы лағыстақ, әбдәғы тәхіджар чинчейлердәқ дойды бұғытнан білдер. Оқылы бұра бұл олық отыртағы та сұвуфуу базытығар ханға лекториға Соломонов атынан дом научной коллаборации үлетін сағала ата. Бұл манна әбі өрәқті әхінчер жетінен наукаға үрін хетігілерге, үрін қайысқаларын оғыларға, оның учуталарға анылақ. Тухайлы бұд қортулақ үлі ұйтылықтақ. Бұл манна атығын атын осқолалардан келенлер учуталар, научный үлігіттер, чинчи өттігер өреті, оғылыр чинчи өттігер өретіге атақтапсын олырынныр бұмынна әлбақ үлені ұйтықты ақтар бұл келін оғы ұлатын барын бәйтін, идетін талынарғар, онын оқсайын ұлыққа бәйтін болынарғар төхүй күйіс болу дейін. Үйерен әші сәңір ете учуталдан ұлыған тұтылықтақ, оғының науқа көгілер учуталары қайдақ үйгіді? Ого, чинчи жогорун хайнарарга кандай баарлар условия бар дегенибин. Бу чинчи үлөнү ыйтарга хүрүн көгөлөчүнүн учууту билген турган учуута ого уяна оскола ол жетирип бүт болар. Мен даатын айтакка республика Амалая академия деген эби үрөктө хендерде тодум накты үлөнү дегенибин. Туяра Парфеньевна бияга келен кыттыбыккар мактанабын. Бирен кылгас реклама барабыт ол кеннеттен биги билибитиген. Жокускайга дойду Госдуматын экология комитетин председателин бастыгы сулбиячы Николай Вылуев келди. Жокускай бизнес инкубатора саңа сагаланырыр урбаниттер көрсө. Эки конула бастыгы конутер бу үстүгүлүс ойнонор. Мастардыгыта мунна тутумерлер. Үйө билүүлүн кенттик нехилигер оскологолорго темири уарын көрдөттүлөр. Шолкотуну урупту. Шолкотуну. Огня помню, кипичины на лупу. Эге сонуну көрөгөт. Келер сылларга андайды экономикатын сайдыта бытаран продукциону омук дойдуларга атыйга тахара терилтелер доходтара атчан бюджетке төлүр нологтара эми агыйыга. Бутуна республика барыбытылсыбатыгар Саха республикатын 2-нче сүйрбе сылга уанна былааннан сүйрбе 1 сүйрбе 2 сылларга бюджетин туунан сокон барылыны көрүү кемигер үп министри Валерий Жандуров эйтнедде. Оларын барыстан кирер нолог соргутун нолог атын көрүгүнөн толуюкка сөбдиен белетээте. Билиңге тургунан түйхэнтен кирер доход үрдүр быйыл 109 миллиард болла, оттон келер сылга 110 миллиард солкубай булукта. Госдума экология комитетин председателин бастыгы сулбиячы Николай Валуев Жокускайга келди. Бүгүн кене республика экологторун кытта көрүстү.
манна экологический туризм, ураты харыстанар айылға территориятыгар тутуну қатчақтағын, кыл сөл сыддергар чумпой гене олоқтоғын туынан жүллестілер. Ойырғы от турутын әмет арайдылар, онуха Николай Валуев, Сибирь сес тетігар турбут бағар аңары, мағы соконны со кердиттен бұлын сөбден белетеді. Соконы кәхәтчілер от ұйтаны бұрыдарын сапта кести сатылылар. Экологтар кітті көрсеуге Николай Валуев білеген Госдумаға айылға қарыстабылын бапуруғығар улахан дөкімен белімненлерін етінеді. Кесетін болағына тоқтен. Бұ ұраты қарыстынан седдер істерегер улахан капитаны тұтулыры бапыр көді. Құлы бұрын қандыры парка ду, қандыры территория ду, егер улахан тут доктором балла, гостиница, до благостроенный живот, то отчего бо урадакарстанар сир ге улахан эмсегалин так. Экологтар кытта көрсүйүнүнүнө Николай Валуев бүгүн өссө Жокускайга эдер боксёрдар ыйтылыр орхоруйдаты. Опытын үлэнне. Бир бастыгынан оголар спортсмен Касыяннаан тууластылар, онуха 10 киле ыран билген сүй салтуын килелекпин диете. Салгы Николай Валуев үрдүк чыпчалга таксырга, ситихилек буларга дисциплина онна жулу риденерин белетеди. Буга кайрер манды калары бия оголу олус өрүйлек, манды биллер көстөрдөнна калында би дойдубуду калын бәләр ханаларын үлләстән, бага ханаларын этән сүбәләна малан барларын би олус аналыбыт. Онедер поколенияга олусна да лахтыяндыбын. Инни коронер холовур, инни ксил турорунандар, холовур, ити болуе курдук, улган результата гетиеллерин, он нахыл хорук турорунандар, гар үшігай болуе дегенде бут. Москва Сколково кинге ағағас инновациялар ден форум сағаланны терәйін араз дойдуттан регионнаттан кәлбет технология қайсқатыгар үлелер урбаниеттары, учуынайдары, бастын эксперттары, студионнары, былаз бәрістевителерін етені корпорациялары бір сергетімер нұроттар қардыларын ағы уратты дискуссионны бұлаққы болар. Манна кыттар жон андайду хая багарар мундугар цифровой технологияны киллерер уанна ол жон ологор кайдак жайрын ырытыктары форумга сахасирин уантан таксары зиден билиннерер кинелер отолургар технопарка IT парк уанна акселерационны программалар бастыгы түйүмөгөн берестивителлере баллар. Отон Жокускайга урбанит иеден федеральны бырык сагаланына конкурс кыттыылактары түмүктүр түхүмөккө бизнес бландарын билиннери эктектер бырыекке үйрөк күнүскү кемге ытыллар 5 күн устата ээлерге урбан айгетин итенне бизнеси салайы туунан сийили сыддатектере барыта 96 саякка кирбититтен 30 бастыңы талбыттары манна сокуунна исаастырын туулалик оголордок уонна карачандарын көрөн олору ээлер кытталылар кыйылак таксыбыттар бизнестерин олокко киллерилерге карчы без керангараталан и кабирде арт проект курдук итабутсе, онна кинлер бу арт терапия курдукка кинлер таңастырыр бәлері рухидан, сыньянан, өйдүн ханалын сахланалдары гараналла, онна бире улана сөпке таңаталан сыспатка, сөпке талан бәлері бассар гына таңналлары гараналла. Жокускай бизнес инкубатора саңа резиденнери көрсөрөн уха офиси кортамнагы күрөктеги бүтүнөн барар. Манна сага сиргер жогуз бизнесинен жарыктанып предпринимательдер кыттыктырын сөп инкубатор сагалачы предпринимательдерге туу услубиянын тери услубиянын терийин туунан сейли саргалана Фёдоров кепсир. Туймада хыгырытылар Джон Самай күтер спортивный күрөгөн дыгынын юларын туунан сейли боннюнөнө аны билсе кысып болла. Дыгына нюлара, ойбаннақ тіксан, сахан, кескіл пұрдетскай кеге өйін толкуын сағылыр, сайынарар нюлары оңырыр болбыта сылтон орто. Бизнес инкубаторгы резидент бұғытынан сәтті сыйын үлелер. Күн бүгін оңықтырын патынатары сүйірер көтір. Ол табылынар Россия рынығар тақсыр бағылақ. Оңырын тағар атшылары кітті бұға кепсетін үлелеген оңыртырдыққы табар сыната чепчир, отчоғы мағағынға тақсыр сыната әме удамыр болар ден предприниматель етер. Хақы әрі олар бұғытынан бейқа материал бот бия блеги куд барты гарахан сирги бот олигин сирна бот блигин тух нага доступна ёх чека туго да билбете эппи мен бастан агалып бар манна кирем мен элбек курстар гиберен невет онна поддержка түнен така министерство предпринимательства түнен тух улахан заявка тихар девет электаймга онна хулбар мен визит калабын сака астаттым хаган столны онню тахаттардым.
Бизнес-инкубатор резидентара бастанута ига үстігінші сылкобайтан сағалан қоғық ортам нағылар. Онна бей резидентарға информационный көмі, бизнес-план, реклама чағығыр сүбе аман оралыр. Күн бүгін инкубаторға сүрбе 5 резидент үйнер сайдыр. Онна бей 4 местаға сүмерден ылықтыра. Онна күтачылар қаянда үчігей бизнес-бұланнақ болуқтақтыр. Бұл көрес сәттені 11 күнгер дұлы ұтылығы. Инкубаторларға кейлерге урбан сорық көріңнерінен қатчақта аннақ, ол күрдік әрген, акцистақ тавар оңыру, туту, үп, страховка, транспорт, онны медицина тәрілтелері қапсы баттыр. Предпринимательлер кетақты неме резидент болуқтарын сөп. Маныға үлелер қостан ұраты инкубатор бары өңіті көрілер. Тустақ тәрілтаға предпринимательлер үз сыл үнелер сайдалар. Мантан тұқсыбыт резидентлер ағуын бірғаннара ұрынығы бағалан бизнеска кеңлік қардылылар. Индекетін бизнес инкубатортан қынатан немыттар бары сүз бірған бизнеска бегетік өрі тұқсыларын сетер сұрықтырар. Саргылана Федорова, Георгий Григорьев, Джекускай. Бүгінгі бірбітігер ұғыс алдың ұлың мұндабы бүхілігін ұлығын жағын білінлер бет. Білігін онына тұғынша керен әке олырыр. Маныға бұйыл қазды ұлыстаны үрімін нәтілер өссі ұтық жонларын аттырын үйет етелер. Үті өкінінен ұғыс алдың ұлығын кеде мүрі нәлеге бұрағын оны мұндабы ден екі бүхілігін Нәлейін әқсаны қолбан сәтті түгінші керіңе. Ол егер бұрағынтың көлінің өсітір, мұндабы бүхіліге 964 нәлейін ілі әқ. Маннас партийіні қайысқалық орта скола 2 оғы сағада сыңнелан кейін аэропорт күрдік, нәлейік социалны кенебическе сайдетігер солталақ тәріктелер үлелі қамсы олыралылыр. Нәлейік жағылтата бұйыл қағаңғытағыр дәлбәк үлені бүхілік хинағы солары үрмен нәңе ұтты. Ол күрдік 6 ұлысыға жамылары үрмен нәтілер 11 ұлысы капитальны үрмені ұтылынна тұртуардар ұңғылынылар. Ол күрдік мұндабы бүхілігір 5 ұлысы әріменненне. Ол егер мұндабы үрдел төлбетін ұлақты ақтыры, үгіз қығылғаны көрсөвет 270 метрі ұнақ солыры аңғылан үйерілдері мұңыра солық. Бұл ұлысаға сүрбеттен тақсы сыл ұлыс алдан құйымға мелерация тәлітетін салай бұд, ұлыс алдан бұчотта құлықтағы Сақан Республикатын тетін қайсадын үтілі ағыл әйті Димитр Семенович Андросов атын еңері үйерілі ақтырайына болла. Оны бір самай ұлақан үлінілі ләуіті мүрілене системіне Тұрғарсан проект ағынттан сағалан үлетігер үлелер тұрғар келері тәвістенге үлелесіпті. Манысерге мұндабылар әме бүкін кіндер көйіні ұхансы бұтырас көйерге, сасысы өр үрдікі сәбетін бастықы ұңырылақ депутата, ұс алдан ұмтығыз тәрттедің бастықы механизаторы Роман Николаевич Дьяконов паматынығын арыйы үйерілік тәрәңігер мұхынылар. Үлені өрі тұппыт үтеке атын үйететір, 3 метрі үрдікті ақ паматынығы нәлек бір кәрі көстейті болла. Онтын бұс көйер әйіл көйі сәтті 15 ылын көрсі өсі саңадылан кер кәйін беректі ақ. Турбутугар табиғи аллаха дәуірі бүт сәпті. Мен иемін кені трақтырыз боларға дәуірі бүтті. Белейтен әттіққа бұй күлілер нәхілек жағалдатын оны тұстақ жамбыт аймақ біле жандарын қолбу көмелерінен ұңғылын. Самағылы ғусылын бір жағылқай қолыбыра болла. Етені екі тейінші сүрбек кесілгі ұтылықтақ, Сақа сүрін 30 партийіні ойнуыларғар білімдені бастығы олықтыра. Оның мүрі нәхілеге чәчірі сайдарығар үлі қамнас салғы ұтылар. Үйе білі ұлығын кентік нәйілігері чап ұстының сыжанлары, өбіге темір ұғарыр түрі жарығын кәншәрі чәкі өйдетір, тердер, үйретір, сұрықтағы бір күннәк мастер қылағы ұттылыр. Ұруда әлбәқ түйімеге ағын қайдақ темірге құбылыерін бейгі ұстар білік бұт емек әтен көтді. Үйе білі ұлығын кентік нәйілігер темірі ұғары темірінен ұғаны бұлыр-бұлыргаттан бар. Оны ағадай дөс әрейтін саңана тылғы қалбыт жақталылар, қыржағастар, оғалыр көмелерінен фронған аң ұғарылы бұт 346 келелі ақ болғы темірдері ордан қалбыта тұғылыр. Сәріге әлбәқ темірін азы болын, ол білім нәңігер көрдің бір келі ақ, ол артты. Сәріге көрдің бір 500-тен таққа болғы білім нәңілер. Темир Уға Анатолий Таркая бұл үтчат министерствөтін ғыранын сүйен, әдір үтчаты Темир Уға ұрытығар сығырар сығылақ, төрүт нематтан тәйбәкке, ұғыс теретінден оңғылы бұт көртілдәк, ұғық тұтан доғыттырын қытары Темир Уғарын көрдірділер. Бұл солғытын оңғылды. Солғытын. Әгіне порна кепіченін оңғылы бұл. Солғынылар. Ах,
Охогаяга бюлленне, онтон билигин бу көмөрү охоктуулур жери кутуктара, жа ол кандиттен тимир ухарларга белем боларын курдук, балтыра тыңынча градуска тийе күрт жоктуру. Тимир ухарытын эле характерден көрө, этилилеринен тута, каба, оскула үернетчилере келлилер. Мен бастыгы көрө айтам бу тимир ухарына, жене байбыт, кадах тимир уллары. Сарсерде күн тақсыгыта сағалан, күн ұстата ұхары бары қамыты нағын, кейхі қалдан қарыңырыта КТС-ну майар күтаттан білім болбұт темірі қостан тахардылар. Айқын, қыстан бағы жазылы. Арманды бағы біттін. Тұры ба. Евгения Бырақып, Алексей Старостин, Сақа телевидениеті үйе білу. Беге бүгін сонымы тетеніне Республика өт сонуының беге кампания өт интернет сайтығыр ағын көрің естің. Әтенге болуң, көрсек қадерім.